Din otabâ Kak Hami, sè ka'dimma beliau selaku mudir otabâ pangasuh Madrasah Asy-Syafi'iyah. Samoghâ madrasah ka'dinto langghengnga sampè' arè kèyamat, bân atamba santrèna, bân sajân majuwâ sakola'anna. Amin, Allahumma. Amin. Maksoddhâ maju sakola'anna, bânnè sakola'anna jân ngadâ', mon jân ngadâ', jân tadâ' ampèra. Maksoddhâ ponapa kualitas ca'èpon kaka' ghellâ' ghento ilmiah, èlmo bân akhlak sè bâdâ è ka'dinto mandhâr pagghun terjaga'a bân mandhâr pagghun atamba'a. Amin, Allahumma. Amin. Jhughânan ta' katèngghâlan kaka' bhâdhân kaulâ Kyai Sowi. Jhughânan ta' katèngghâlan Ustadz Ghufron. Jhughânan ta' katèngghâlan Ka' Towan Wari. Wa man indahum minal ulama wal masyayikh wal asatidz. Sè ta' bisa abdhi nyebbhut asma'èpon tong persèttonga, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim abdhi dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Jhughânan ta' katèngghâlan èngghi ka'dinto pamong dhisa, yakni ponapa Bapak Kepala Desa beserta staf-stafèpon, èngghi ka'dinto jhughânan ta' katèngghâlan Bapak Sebengen, jhughânan ta' katèngghâlan para wali santriwan dan santriwati, jhughânan ta' katèngghâlan para asatidz bân ustadzah, bânnè asatidzah, asatidzah ghento jhâma'an. Sè bânnè bi' orèng ngangghuy asatidzah. Asatidzah ghento jhâma', ustadzun asatidzun. Sè bhender ustadzah, rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kalabân kodrat irodatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ neng malem mangkèn èparèng sèttong takdir. Sè ka'dimma takdir ghellâ' kaulâ bân para ajunan sadhâjâ bisa aghi-pangghi apol-kompol è dâlem sèttong majlis è dâlem memperingati taon bâruna Islam. Samoghâ'â parpangghiyân ka'dinto dhâddhiyâ parpangghiyân sè barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullahi wa salamuhu, semoga tetap tercurah ke atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kalabân artè kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, mana tasyatan utma beliau di kala hari al-yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè sakènto para rabu. Dhân kaulâ ketika ngènjhâng orèng amotra, dâri compo' nyambi tema perubahan, ternyata kaka' ghento la aberri' cer-ancer tello' temana. Sèttong perubahan, dua ponapa ca'èpon kaka' ghellâ'? Bâdâ sè enga' ghi? Wah, bâdâ enga' kana. Perubahan untuk na' poto sè nomor dua, ponapa ca'èpon ghellâ'? Palebur ka na' jhâtèn, tello'. Ponapa bhâreng-bhâreng sè bâdâ, ponapa taon ajaran Islam atau baru Islam ghento pakon laksana'aghi kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Saka'dinto para rabu. Bânnya' dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ coma kèng lebur araya'aghi. Betul? Ponapa taon baru Islam, taon baru Islam, ponapa hakikatnya kaulâ bân ajunan? Dâremma para rabu, ngèrèng kaulâ bân ajunan sadhâjâ ca'èpon Ka' Hami ghellâ', sè ta' saè aobâ pasaè, sè ta' lebur maca Al-Qur'an, palebur maca Al-Qur'an, sè ta' lebur atahajjud aberjamaah ka masjid, palebur aberjamaah. Bân ngèrèng kaulâ bân ajunan sadhâjâ kèr-pèkkèr. Adhu, kana', sè engko' satèya la taon ponapa anyar, berarti mon engko' omor 40, satèya la 41. Dâ' emma taon ri'-bâri'na sèngko'. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu è sèttong hadisèpon. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Manossa, he orèng, saporana orèng bu-labu, sènga' rèken bi' kakè abâ'na kakè. Saporana nyem-kènyem manossa bi' abâ'na, nyem-ngènyem kalakowanna kakè, kèr-pèkkèr kalakowanna kakè, ri'-bâri'na dâ' remma kalakowanna kakè manossa. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, apakah kalakowanna kakè taon ri'-bâri'na salpa'? Apa napa ta' salpa' kalakowanna kaulâ bân ajunan sadhâjâ? Dâ' remma qabla an tuhasabu. Sabellunna kaulâ bân ajunan sadhâjâ èrèken sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabellunna kaulâ bân ajunan dâpa' ka kobhurân, mon la dâpa' ka kobhurân ta' bisa abâli. Hisab kènto ponapa, para rabu? Èngghi ka'dinto para rabu rèkenna amal. Onèng ghi. Ponapa ca'èpon kètab hisab kènto? Itla'ullah al-amal li ibadihi. qaulan wa fi'lan. Hisab ka'dinto para rabu, mapaddhângnga Allah Ta'ala ka kalakowanna manossa, baik kalakowan dhâri segi dhâdhâbu atau kalakowan dhâri segi kènto bi' Allah èpadhetil. Conto, manossa Muhammad Hasan, kakè lambâ' omor 50 taon. È arè Sennèn tangghâl 1 bulân Muharram, kakè alako apa? È arè Salasa tangghâl 1 bulân Muharram, pol 7, kakè alako dâ' remma rè partanggungjawabânna kakè? Ampon, mon kaulâ bân ajunan sadhâjâ ta' bisa atanggung jawab, ngetter. Dhâddhi, mon ghi' ta' dâpa' ka panèngè rèng kaulâ bân ajunan sadhâjâ palebur ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sakènto para rabu. È sèttong kètab, Nabi Isa alaihissalam ka'dinto kala' rèngkes carèta maodi' orèng matè polè, para rabu. Orèng matè èpaodi'. Ketika odi', bi' Nabi Isa alaihissalam èparèksanè dâ' remma è alam kobhur. Nabi Isa, dhân kaulâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala è alam kobhur sè èhisab 70 taon ghi' ta' lem-marè. 70 taon. Apa kalakowanna kakè, jâ, è alam dhunnya? Dhân kaulâ ahtatibu ala ra'si wa akulul halal wa atasaddaq. Dhân kaulâ kalakowanna sè odi' è alam dhunnya coma lakona nyarè kaju tè'-rotè', ngala' buruwân ka orèng tokang beddhung. Marèna kènto dhân kaulâ adhâ'âr bhârâng halal, dhân kaulâ asadhâka. Panèka malolo kalakowanna dhân kaulâ Nabi Isa. Tapè sè èhisab, sè èparèksanè, ka'dinto dhân kaulâ 70 taon. Ma' bisa kakè jhâ' la jârèya saka'dinto? È sèttong bâkto dhân kaulâ èsèwa bi' tatangghâ maddhung kaju. Marèna dhân kaulâ èpangakan, marèna dhân kaulâ èdhâ'ârin, dhân kaulâ ghi' kesel kèdhân ngala' rangka'an kaju bi' kaulâ sè èbheddhung. Ponapa ècongkè'aghi ghighi dhân kaulâ bi' kaulâ èontallaghi ka jhâlân. Ra-ghârâ nyongkè' ghighi, ta' amèn ka orèng sè andi' kaju, 70 taon ta' lemma. Paham? Kaifa haluna? Dhâddhi ponapa kaulâ bân ajunan sadhâjâ saporana dhân kaulâ dhibi' Mat Hasan sè adu-adu bhâdhusa, bhâkal tobat sakarè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bayangkan, ngala' tè'-rotè' congkè'aghi ka ghighi. Ponapa? Istihanatan minka. Artèna abâ' èghâmpang, ho, jhâ' la kaju ngarè tao sapènta. Nèkè, nèkè, tao nèng congkè'aghi ghighi. Ngala' cè' ghighi ta' amèt ra-kèra panèka, ponapa para rabu sè terjadi sè èhisab 70 taon ta' Pas kadhi napa kaulâ bân ajunan sadhâjâ? Saporana bu-kembu sè langka kalakè, sajjhâ biji cot kalakè ka' kamma dâ' remma sè èhisab dâ' bu. Karena ponapa para rabu? Manossa ka'dinto para rabu, setelah dâpa' omor ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èghiring ponapa èpanètè è Shiratal Mustaqim. Onèng Shiratal Mustaqim. Terros ta' terros? Shallallahu Muhammad. Ponapa Shiratal Mustaqim ka'dinto para rabu? Èngghi ka'dinto jisrun mamdudun ala matni jahannam. Shiratal Mustaqim ka'dinto para rabu, ghâlâdhâk bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èsabâ' è nga'-tengnga'anna naraka jahannam. Ponapa? Yariduhul awwaluna wal akhirun. Orèng molaè sè lambâ', orèng molaè sè Nabi Adam alaihissalam antos ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi nètè ka'dinto para rabu. Bârâmpa taon parjhâlânanna? È sèttong kètab, parjhâlânan latarra 1000 taon, ongghâna 1000 taon, toronna 1000, berarti 3000 taon. Itu bagi orèng sè ta' salamet. Tètè nèka bagi orèng sè ta' salamet, dâ' budi para rabu paccèpon adaqqu minasy sya'r. Lebbi kènè' ètèmbhâng obu. Wa ahaddu minas saif, bân lebbi tajhem ètèmbhâng silèt, cowaghân ka'dinto para rabu. Tapè mon orèng sè ahli ibadah ka Allah, bâdâ sè nompa' masjid, amin Allahumma. Amin. Berarti orèng ghellâ' lebur ka masjid. Alhamdulillah, kampong ka'dinto jhâlângnga lebur ka masjid, masjid èpaghâ, terrossaghi ka'dinto. Bâdâ sè nompa' sajâdâna, bâdâ sè nompa' ponapa sapèna, berarti ahli bânnya' sè akurban bâli. Alhamdulillah. Akurban parasaan, kurban embi, ya sapè? Niku parasaan niki. Sallallahu Muhammad. Bâdâ sè nompa' tasbihna, berarti ahli dzikir malem, alhamdulillah. Iki mon akan ibu itu betul tè' tompa' bisa, nang kelecek iki. Nompa' sedekah. Sakènto para rabu. Bâdâ ka, ponapa kabarkil khatib? Bâdâ orèng itu kan ngèdhâ, ponapa parèna bân duduk lapor, ceppet dâpa' ka sowar. Bâdâ ngèdhâ pan mella' bâdâ sowar. Ka'dinto para rabu, tetep abdhâ bân sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin. Bâdâ ponapa parabun noro'aghi bhuju'un? Ponapa? Alhamdulillah. Berarti lebur ngaholè, Bu. Lebur gitu lagi, alhamdulillah. Dukung gitu. Bâdâ sè nompa' madrasana. Alhamdulillah. Berarti lebur adukung ka madrasah. Dâremma para rabu sadhâjâ dinna ka'dinto. Setelah manossa ka'dinto ajhâlâna, èambâ' bi' malaèkat duwâ', sèttong malaèkat Jibril, duwâ' malaèkat Mikail. È abun adâ' ka'dinto malaèkat Jibril, è bun tengngana malaèkat Mikail. Paham iki? Setiap manossa ka'dinto nètèya para rabu, èambâ', ponapa dhâbuna malaèkat Jibril, "Rabbi sallim sallim." Adhu, Ghustè Allah, pasalamettaghi ka'dinto sadhâjâna manossa. Tapè bâdâ empa' parkara ètanya'aghi bi' malaèkat duwâ' ka'dinto. Setiap orèng nètèya ka'dinto. Ponapa? Sèttong an umrihim. Sèttong sè èparèksanè bi' malaèkat duwâ' ka'dinto tentang omor manossa. Kakè lè' bi' Allah è alam dhunnya èberri' omor 40 taon. Manossa, rèng bu-labu, kakè bi' Allah èberri' omor 100 taon. Dâ'emma omorra ma' ta' èssè'è, bâ? Betul. Adâ' ngetter ka'dinto para rabu. Manossa, kakè andi' omor 70 taon, bâdâ malè omorra lè', "Dzuq innaka antal azizul hakim." Mon satèya cecep morakana Allah, mon satèya cecep sèksana Allah, kakè mon è alam dhunnya go-majago aromasa èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham iki? Karena ponapa para rabu? Masalah omorra kaulâ bân ajunan, è dâlem kètab Jami'us Shaghir, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Omorra tang ommat kabâlâ, ya, dhâbuna Kanjeng Nabi, antara 60 bân 70. Sakonè' sè ngalèbâdhi jârèya. Artèna bâdâ sè omor 100, 200, tapè en bonus dâri Allah. Ta' sampè' 300 ta. Mangkana sèttong kètab para rabu, Nabi Nuh alaihissalam, è sèttong bâkto entar ka kobhurân. È kobhurân ka'dinto Nabi Nuh alaihissalam nemmo sèttong rèng binè' nangès agingging. Onèng agingging, ghi? Nangès. Bit-abit bi' Nabi Nuh adhâbu, "Bu, isbiri wahtasibi." Panjhennengngan sabbhâr, Bu. Bâdâ napa, Bu? Andi' musibah napa, Bu? Pasabbhâr ajunan, Bu. Bâdâ napa, Bu? Adhu, Nabi Nuh. Dân kaulâ andi' ana' teppan yang sayangnga Nabi Nuh. Nèka matè Nabi Nuh. Adhu, cè' sayang sampèyan, Bu. Èngghi, pon sè matè ana' gitu. Kadâ' alhamdulillah. Mungkin udah langsung ngomong saja, amin, Allahumma. Amin. Bit-abit bi' Nabi Nuh, saponapa omorra ana'na, Bu? 70 taon. 70. Dhâddhi, mon ommat sè lambâ' para rabu omor 70 taon, ghi' buru apa? Ghi' buru bân. Omor 70 taon sè mangkèn omor 12 taon. Sampèyan, Bu, dân kaulâ omor 500.000 taon. Dhâddhi, mon ommat sè lambâ' tepuk kodi è dhunnya, bâdâ sè omor 1000 taon, bâdâ sè omor 750 taon. Dhâddhi, mon sampèyan tadâ' lagi, tadâ' gitu sè 700 taon. Tadâ' lagi. Dhâddhi, dâremma, adhu, Bu, sampèyan ma' nangès, Bu. Sampèyan ma' agingging, sampèyan ta' onèng èngghi. Dâ' budi bhâkal bâdâ nabi akhir zaman, asmana sè alam dhunnya Muhammad, mon sè attas langngè' Ahmad, ka'iyâ bân ommaddhâ omorra ma baina sittin wa sab'in. È antarana 60 bân 70. Bân ommat Muhammad dâ' budi makè omor saka'iyâ pè'-leppè' bân nyèkat orèngnga. Entar man ka' kamman makè romana è Madhurâ bâdâ sè è Jakarta, bâdâ sè è Malaysia, bâdâ sè è Jerman, bâdâ sè è Amerika, bâdâ sè è, mon ommat sè lambâ' ta' ajhâlânan para rabu. Saporana, mon kampong ka'dinto nang ka' ghân ka'dinto, palèng la ka pasar ghân Sampang. Mon ommaddhâ Muhammad sè ngal-bângal, ponapa? Mon ghellâ' mon canggih otak bân pamikiran, pas ngoca' sè embu' ghellâ'. Ponapa Nabi Nuh? Omor 70 atau 60 èngghi Nabi Nuh. Mon dân kaulâ dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad, demi Allah Nabi Nuh, dân kaulâ ta' kèra ghâbâyâ roma, dân kaulâ neng karo ghuwâ. Demi Allah Nabi Nuh, ompama dân kaulâ dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad, dân kaulâ ta' ngakana mo'-ramo', dân kaulâ aibâdâ ka Allah malolo, ta' bu-ambu, karana ponapa jhâ' la omor 70 Nabi Nuh. Ponapa Nabi Nuh? Nèka dân kaulâ omor 500.000 taon. Dhâddhi ngèrèng, ca' sè ghellâ' kaulâ bân ajunan sadhâjâ nèka la apinda omor, apinda taon, ngèrèng bân artè mon kaulâ bân sampèyan èjhâta omor 40, mon mangkèn omor 39, berarti taon dâteng sè matè. Ngèrèng kaulâ bân sampèyan ghuna'aghi ibâdâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma dhâbuna Nabi Nuh, èngghi la kan omorra Nabi Muhammad jârèya bâdâ omor 60 atau 70, palèng bânnya' 100. Tapè ommat Muhammad jârèya mennang ka ommat lambâ', jârèya bân ommat Muhammad jârèya andi' tèkellana amal, maca shalawat sèttong ghânjhârânna 10. Mangkana palebur maca shalawat, palebur maca Al-Qur'an, palebur lambâ', palebur ka tatangghâ. Alhamdulillah. Siap ta' siap aobâ? Cèpon kaka' ro aobâ, siap ta' siap? Èdingkèn udah ta' aobâ lakè, ta' aobâ binè lagi. Parkèn nambâ binè mandhâr lagi. Hah? Mata aja. Asli ngaji cè' sekonen tinggal kira lagi nambâ pon. Mulai jam bânnya' lagi. Oh, saporana lagi apa lagi naga. Mangkèn bu-ibu panèka, mon mèlè madu bân anu bân racon gimana sè mèlè? Madu, oh, dâ' madu iki, alhamdulillah. Dârem apa, Bu? Dhâbuna kaka' ghellâ', karena mon orèng tokang ceramah nèka lagi nyonto'aghi. Carana abâ' maobâ ana', aobâ terro aobâ, kok terang apa? Sikap dâri ta' saè ka saè terro iki. Ponapa? Uwit panjhennengngan. Dârem dhâbuna Kanjeng Nabi, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Pon. Sampèyan kodhu bhâghus ka rèng seppona sampèyan, ketika sampèyan ngormat ka rèng seppona, na' potona bhâkal ngor. Karena ponapa? Ma fil aba fil abna. Bhârâng sè bâdâ è eppa' pagghun bâdâ è na' poto, mon lèncak pagghun bâdâ bhuruman, mon buwâ ghâgghâr ta' jhâu dâri bhungkana. Saporana, mon panjhennengngan langka ka rèng towana dhibi', makè na' potona ka sampèyan lang. Dhâddhi, mon sampèyan, Bu, Ibu, Tan-tarètan è ka'dinto, pas pottrana ka'dinto ngambul polana mènta HP ta' èberri', ngambul mènta sepeda motor ta' èberri', sampèyan tekket dâdâna, jhâ' ro-moro mokol, jhâ' ro-moro ngasto, tekket tako' sampèyan lambâ' sanèka ka rèng towana. Ketika enga' istighfar, astagfirullahaladzim, èngghi Ghustè, al-jaza' min jinsil amal. Ponapa? Bâlessan tergantung kalakowanna. Mon abâ' marè nampèlèng orèng, bâ' ètampèlènga orèng. Mon abâ' langka rèng seppo, bâ' èkalangka'anna bânako. Mènta sapora ka Allah pas tegghu' ana'na. Mon pas sakejjhâ' èbhântèngngaghi, sakejjhâ' èton. Betul apa tidak? Betul. Berarti kan sampèyan kalèro. Sapora sampèyan ta' bèrès ka rèng seppona. Saporana ngghi kaulâ dhibi' ta' abhânta sampèyan. Pon, siap aobâ ta' aobâ. Ketika kaulâ bân ajunan saè ka rèng seppo, na' poto bhâkal saè. Sè nomer dua, para rabu, sè èparèksanè endâ' bulâ mangkana kaulâ bân sampèyan pangastètè setiap bâkto. Mangkana kaulâ bân ajunan pangastètè lem bâdâna aobâna taon ka'dinto, ponapa sè ètanya'aghi? Wa an syababihim. Ponapa? Tang kangodâ'ânna kaulâ bân ajunan. Dhâddhi, kaulâ ponapa para rabu? Manabi kaulâ bân ajunan è kasèhadhân, ta' èghuna'aghi ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètampella'aghi sareng ponapa sareng malaèkat, adhu, tarètan. Kakè bi' Allah èpasèhat, kakè bi' Allah èpabârâs, pora-pora taon èbâdâ'âmma kabârâsânna, matè kalako ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', sareng ponapa malaèkat sè ètanya'aghi ka orèng dâ' budi ketika lèbât è Siratal Mustaqim ka'dinto para rabu, an ilmihim madza amilu bih. Bâgiyân santrè, saporana, bâgiyân kèyaè, bâgiyân ustad, bâgiyân ustadzah, ètanya'aghi tentang èlmona, "He, santrè, he, ustad, sampèyan onèng halal haram, sampèyan onèng kalakowan ka'dinto ma' ghi' kalako bi' sampèyan. Dâlemma panjhennengngan panè?" Nèka tè-ngatè, bâgiyân santrè sè andi' èlmo ngèrèng toro' èlmona. Èlmo ka'dinto, na', molja. Anapa? Karna èlmo ka'dinto èrrimma orèng odi' è alam dhunnya. Karna ponapa? Bâdâ sèttong carèta para rabu. È dâlem sèttong kètab bâdâ Syabul Misk. Syabul Misk ka'dinto bâdâ sèttong na'-kana' ngodâ ro'om bâuna sampè' matè bâdânna. Terro dinda napa bhunten? Terro napa bhunten? Terro ro'om bâdânna mon matè napa bhunten? Dhâddhi, bâdâ na'-kana' ngodâ ro'om, bâdânna dhâri odi' kantos patèna. Kanapa? Polana sèttong bâkto ka'dinto èkaterroè binèna rajâ. Ketika èkaterroè binèna rajâ, èkancèngè labâng è dâlem romana, engko' katèdungè. Mon kakè ta' ghellem, engko' atowat, kakè kabâdâ merkosa sèngko', kakè kabâdâ ngèco' adinna. Ponapa sè terjadi? Mèkkèr ka attas ka bâbâ, engko' mon ghellem engko' azina, ta' ghellem engko' èokom, ta' ghellem engko' èpatè'è, ghellem engko' azina, cantang hokom, cantang èlmo, bin-abit para rabu ra-kara atoro' èlmona ka'dinto, pas andi' pamèkkèran, adhu, binèna rato, apa, Cong? Apa? Sèngko' ghi' tabu' è dimma toileddhâ. Engko' mènta WC. Pas entar ka WC, apadhâng, saporana. Kotoranna ghi' èpandi barang. Saporana. Taèna ghi' èkapan. Pas kalowar dâri jeddhingnga ghi', ponapa binèna raja, tan? Ponapa? Ra-kara atoro' parèntana Allah, ta' endâ' sè azina bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sampè' matè bâdâna ènyamaè syabul misl, na'-kana' ngodâ sè ro'om bâuna sampè' matè. Amin, Allahumma. Dhâddhi, dhi'-adhi' mon ngormat ka rèng seppona, ngormat ka ghuruna, ngormat ka tatangghâna, insyaallah makè ta' ro'om mangkèn mon sakar otabâ matè ro'om. Amin, Allahumma. Sè terakhir ka'dinto para rabu, sè parèksanè dâ' budi è alam akhèrat, sareng malaèkat duwâ', mangkana kaulâ bân panjhennengngan kodhu ngastètè, ponapa an malihim. Tentang artana kaulâ bân ajunan, min aina iktasabu, min aina anfaqu. Dâ' remma ollè dimma kakè dhunnya, bân è padâ emma bi' kakè dhunnyana. Bânnè kaulâ ngartè'è nèka sampèyan ta' ollè long-molong dhunnya, bhunten, sampèyan pasoghi tapè palebur asodâ. Sampèyan tompo' dhunnya, artèna dhunnya, tapè ghuna'aghi untuk ibadah. Bâdâ acara ngapanèka, sombhângaghi. Bâdâ acara è masjid, sombhângaghi. Bâdâ acara è bhuju', jhâ' andi' panyakèt cercer. Apa cercer? Karena mon orèng cellè' cerrè' gitu bahaya, para rabu. Dâ' remma bahayana. Ponapa? Ta'amul bakhil dawa. Ponapa? Ponapa? Dhâ'ârna orèng sè cerrè' panèka ponapa? Ponapa ta'amul bakhil da? Dhâ'ârna orèng cerrè' ka'dinto panyakèt. Bânnè dawa, da, panyakèt. Kenapa ma' dhâddhi panyakèt? Saporana, mon ta' bucco', mon ta' bâu, ta' èbâghi ka tatangghâna. Mènta ko' ajâm, bâ, iyâ, bâ, congo' la bâu. Mènta nasè, iyâ, bâ, congo' la bâu. Nèka. Mon orèng lambâ', nga' sampèyan lambâ' kabbhi, alhamdulillah. Mon orèng lambâ', ka'dinto dhâ'ârna dhâddhi tambâ. Ma' ta' dhâddhiyâ tambâ, para rabu, sè asli sè èbâghi. Ponapa jhuko' ghântheng sè èbâghi, nga' ghi' buru tèngghi. Bahkan dhâng-kadhâng èberri' rojhâk-rojhâk èngghi nèka orèng, mangkana panjhennengngan ka'dinto palambâ', orèng lambâ' èkalanjhâng, oh. Dhâddhi, para rabu, andi' dhunnya bi' kaulâ bân ajunan sadhâjâ ghuna'aghi ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Kèyaè, dhân kaulâ ngèdhing kabhâr Nabbhi Sulaiman ka'dinto, ra-kara dhunnyana ka'dinto, cècèr dhâri nabbhi sè laèn 500.000 taon, èngghi. Tapè Nabbhi Sulaiman ka'dinto bi' Allah Ta'ala sè èpacècèr bânnè èsèksa. Paham? Karena hisab itu bâdâ tello', para rabu. Lit taubikh, bil fadli, bâdâ bil adli. Bâdâ polè bil iqab. Dhâddhi bâdâ orèng èkahisab bi' Allah ka' Nabbhi Sulaiman, kan kaontongan, kamoljâ'ân ka Nabbhi Sulaiman. Mon kaulâ bân sampèyan Mat Hasan nèka dâ' budi, èhisab bi' Allah, berarti kènè'. Dhâddhi sanèka kon apa-napa, kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Ketika Nabbhi Sulaiman cècèr bân Nabbhi Sulaiman, Nabbhi Sulaiman itu èsèksa bi' Allah. Kèng kabellâsân bân kaontongan ka Nabbhi Sulaiman, para rabu. Dhâddhi, ngèrèng abâli ka buku sè adâ', ngèrèng kaulâ bân ajunan sadhâjâ è taon anyar ka'dinto kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè asalla ta' lebur maca Al-Qur'an, palebur maca Al-Qur'an. Sè ta' lebur ibadah, palebur ibadah. Sè langka kalakè torè ambuin, jhâ' langka kalakè. Sè ta' lebur aberjamaah ka masjid, palebur aberjamaah ka mas. Lebur ta' lebur ka masjid? Alhamdulillah. Karena mon orèng ahli ibadah bhâkal molja dhunnya akhèr. Bhâkal molja para rabu, tapè sèttong pessen dhân kaulâ ka panjhennengngan. Ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' adhântos logghângnga, jhâ' adhântos sèhadhâ. Ponapa è kitab Hikam, ponapa, "Siru ilallahi urjan wa makasira. Fala tantadhiru sihah, fa inna intidhara sihah bidhalah." Ngèrèng ajhâlân ibadah ka Allah. Napa-napa polè andi' soko tèmbhâng, makè andi' soko sèttong ajhâlân ka Allah. Artèna napa-napa polè sehat, makè sakè' pagghun ibadah ka Allah. Fala tantadhiru sihah, maka sampèyan jhâ' adhântos sehat. Karena mon orèng adhântos sehat bân kalogghângan, berarti orèng la ollè kennèng tipu bi'. Torè, tek-lètek dhibi' è po'-compo', karena ibadah bânnya' èngghi, saporana. Ibadah ghânto bânnè orèng sè ngangka bârâ' neggu' Qur'an malolo. Bânnè orèng sè neggu' tasbih malolo. Sampèyan saporana, è ghânto kasèpo' rèng ghânto alandhu', ibadah alandhu' kissa. Karena kasèpo' rèng tanè apa ghânjhârân kissa. Sabâdâ sè andi' lasap kang-nokangè. Kok è bâkto nokèng mako-pako sakalèyan ghânjhârânna 10, mon paghi' bânnè 11 ghânjhârân. Sè andi' tugas saporana dhâddhi para pangghâbây, dhâddhi apel, RT, RW, ketika berangkat ka kantor ollè ghânjhârân. Bâdâ kissa. Jangan dihilangkan, jadi sampèyan bukan, wah, itu kana, wah, langsung, Lè', kok minta kopinya, wah, ibadah. Kere. To'at ka lakè, ibadah. Nyarè kaju, ibadah. Nyarè ibadah. Kenapa? Aduh, masa ki. Ketika orèng andi' sapè, wajib makan. Betul napa bhunten? Oke. Jadi, artèna ghun iki ghun-ghun lagi pas sampeyan sanèka. Ya udah, kana, mayu la nokangin, mayu la. Apa? Ngarè' ibadah dan dremman, roh. Lara sè abhâjâng iki kalèro. Lara sè maca Quran ya kalèro. Paham iki? Sè kènto para rabu. Orèng è alam dhunnya ghâpanèka bi' Allah Ta'ala èberri' cara, bâdâ bhâjâng, pasa, sadhâka, parapa, nolèn zakat, bhâghus ka tatangghâ. Dhâng-kadhâng bhâjângnga ta' ètarèma, pasana ètarèma. Amin Allahumma. Pasa bân bhâjâng ta' ètarèma, sadhâkana sè ètarèma, dhâddhi bhâjâng maso' sowarghâ. Dhâng-kadhâng sadhâka, pasa, bhâjâng ta' ètarèma, ra-ghârâ bâdâ bâkto atau cara, gitu, atau torik, yakni parapa mamèngkir bhârâng sè nyegghât ka jhâlân. Adhu, kana' bâdâ bâkto, kana' tako' dhâggi' ka Hami, ka mantan Sumi lèbât tako' labu. Nèka, dhâng-kadhâng napa nèka dhâddhi maso' sowarghâ. Panèka ta' ètarèma sè bhâghus ka tatangghâ. Sè kènto mangkana lakonè sadhâjâ. Bânnè pan bâdâ bâkto jhâ' bâktengnga, dina oleh labu kon langkong bâdâ sè kènto. Tadâ' alhamdulillah. Dhâddhi ngèrèng kaulâ bân ajunan siap aobâ dhâggi'. Alhamdulillah. Dhâddhi tapottra ka'dinto bi' panjhennengngan bâlâi akhlak, karena embu' ka'dinto al-ummatul rusdul ula, embu' ka'dinto pamimpin bân sakola'an pertama untuk na' poto. Cokop mator dhâggi', mator mopaat dhâggi'. Amin Allahumma amin. Akhiran, wabillahi warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bâdâ du'ana bâkkèl, jhâ' ka salaèn saos. Salaèn saos, ya.